Diyos marhay na hapon sa indugabos mga tugang. Ipinagsiselebrar niya to ang solemnidad nin Immaculada Concepcion bilang banwaan na namuot kay Virgen Maria. Nagtutubod kita an sa iyang ina na si Santa Ana, ipinangidam siya na mayong dikta nin kasalan. Ininin huli ta si Virgen Maria, iyo ang magiging ina ni Jesus. Sa espiritu nin pagpapakumbaba, kitagabos magdulok asin mag-arang sa Dios. Nalugod itugot niya na ang satuyang mga gawi-gawi sa kabinian ni Maria, sa satuyang puso, ang sa iyang pagkamuot, asin ang satuyang pagkatawo, ang sa iyang dakulang pagtubod sa Ama. Ang makakaibahan po niyato sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Laris C. Nagales, ang satuyang parokyal vicar. Matindog po ang gabos asin awiton niyato ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Heso Kristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Tandiyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngunyan, sa tulpong isusunod ang solemneng pagpailaw kan mga sulo, dekorasyon sa Pasko kan sa tuyang parokya, ang liwanag kan bituon, tatanda kan pagkamundag, nin kagurangnan, asin naging giya kan mga pastor, asin ngapit kan mga mago, sa pagsungko asin pagsamba ninda sa kagurangnan. Si Maria, inaapod na bituon na makaaga, Estela Maris, ang liwanag sa tahaw sa kadagatan asin nagaagaw kan kadikluman. Ang mga samno niyato kan ilaw sa aldaw nin kapaskuhan, sarong pagbalik niyato sa matuninong nabanggi kan pagkamundag kan sa tong kagurangnan, nasan pag-agi kan liwanag kan bituon sa tahaw kan kadikluman nabanggi. Liwanag, ilaw nagtaong giya sa mga pastor, asin ngapit sa mga mago, sa pagsungko asin pagsamba sa verbo na nanitawo,
si Heso Kristo na sa tong kagurangnan. Kita nagaandam kan pag-abot nin kagurangnan, ngunyan na panahon nin Adviento, an ilaw na ini magtataong paglaom sa to, sa tahaw kan mga kadikluman na inaagihan niya to sa buhay ni Jesus ilaw. Si Maria ilaw siring man, sindadanay na uya sa to, sa gabos na lakaw kan sa tong buhay. Dai magbabaya sa to, anuman ang sa tong inaagihan. Lugod, an ilaw na ini, magpagirumdum sa to kay Kristo, asin kan sa iyang mahal na ina, ang tunay na ilaw na nagtataong liwanag sa panahon ng kadikluman kan sa tong buhay. Lugod kita magtalubo sa pagkamuot asin pag-andam, asin makapag-andam sa pagsabat sa iya. Inihinahagad mi, uli kay Kristo na sa maong kagurangnan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Inoong awi ka, Langit nun, Diyos among makakamay.
kasalaan mo kalangkang. Yesu Kristo kaiba ng Espiritu Santo sa kapulawayan ng kasama. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan daing dingtang pangidam ki Virhen Maria, nagandam kanin maninigong earokan para sa imong aki. Namimibi kami naman tang linigtas mo siya sa gabos na digta, hulikan pagkagadan kan sa imo man sanang aki, na nagbago pa sa imo ng aram. Hulikan sa iyang pamibi, kami man nalinigan, warasan na makaabot sa imo. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan tataramon. Ipinapasabot sa enot na babasahon ang pagkamahirakon kan Diyos. Nagkasala si Adan asin si Eva. Yaon ang sa iyang pagkastigo. Alaga din huli kan sa iyang pagkamuot asin pagkahirap. Nanugas siya kan kaligtasan para sa kamawutan. Katauhan. Naiwaras ang kaligtasan nin huli kan bagong Adan. Si Kristo asin man kan bagong Eva. Si Virhen Maria. Mag-umaw kita sa Diyos nin huli sa balaog ning kaligtasan. Ipamati man niyato ang satuyang pagkamuot sa bagong Eva, ang satuyang ina. Inanjugong po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Genesis. Nag-apod ang kagurang ng Diyos sa tao, asin nagsabi sa iya, hain ka, nagsimbag, an sa imong tingog, nadadangog ko sa imong tatamnan. Natakot ako, hulit tahuba ako. Nagtago. Nagsabi, si Isay nagsabi sa imo na huba ka. Sa kahoy na ibinawal ko sa indo, ang nagkakan ka. Nagsabi si tao, ang babae na itinaid mo sako, siya ang tuminaos ako kanhali sa kahoy asin ako kuminakan. Nagsabi ang kagurang ng Diyos sa babae, ano ining ginibo mo? Nagsimbag ang babae, an halas dinaya ako asin ako nagkakan. Kaya nagsabi ang kagurang ng Diyos sa halas, huli taginibo mo ini, maldito ka sa gabos na hayop, asin sa gabos na nabubuhay sa lantad. Sa imong tulak, ika maglalakaw asin alpog, ang kakakanon mo sa gabos na aldaw kan sa imong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, ika asin ang babae, an sa imong tinubo, asin an sa iyang tinubo. Tatamakan ka kaini sa imong payo. Ika na minatukwang kan sa iya sa buol. Nginaranan kan tawo si sa iyang agom, Eva. Huli ta siya an ina kan gabos na buhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Huli taguminibus siya nin mga ngangalasan. Mag-awit sa kagurangnan ng bagong awit. Huli ta guminibus siya ng mga ngangalasan. Mag-awit sa gurangnan nin bagong awit. Huli ta naggibus siya nin mga ngangalasan. Nanligtas pa Mga ngalasan. ipinamidbid kan kagurangnan an sa iyang pagliligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, inihayag an sa iyang kasuriputan. Ginigirumdum niya ang karahayan niyang buot, asin ang sa iyang katutuohan sa harong nin Israel.
nahiling kan gabos na puro kan daga, an pagliligtas kan satong Diyos. Mag-awit sa kagurangnan ng bagong awit. Huli ta guminibos siya ng mga ngalasan. Nahiling kan gabos na puro kan daga, an pagliligtas kan satong Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga. Magbuluwang nin kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Mag-awit sa kagurangnan ng bagong awit. Huli ta guminibos siya ng mga ngalasan. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog niyang awit, sa mga trompeta asin tanog nin hamudjong. Magayagayang mag-awit sa atubang kanhade, an kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan ng bagong awit. Huli ta guminibos siya ng mga ngalasan. Puon sa kapinunan, yaon na kitang mga tao sa isip ni Diyos. Kung kaya kaibahan kita sa iyang plano ng kaligtasan. Ini totoo urog ng gayo kay Maria na piniling maging ina kan satong paratubos. Ngunyan inaalok kita na magpasalamat sa Diyos sa gabos ng mga biyaya na iwinaras niya sa to kay Kristo. Inanigong po niya to ang nakaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa bagsik kan buot kan Dios, sa mga banal na yaon, asin maimbod kay Kristo Jesus. Mapasaindo ang grasya, asin katuninongan, hali sa Diyos na sotong Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan. Pag umawon ang Diyos, Ama kan kagurangnan tang si Jesucristo, siya na iyo ang nagbendisyon sa to, kan gabos na espiritual na bendisyon sa mga langit nun. Ki Kristo, pinili niya kita, sa iya bago tugdason ang kinakban, na maging banal asin mayong digta sa atubang niya. Sa pagkamot, itinalaan niya kita kan enot pa, para sa kamugtakan nin aki, huli kay Jesucristo para sa iya. Susog sa pagmarahay kan sa iyang buot, para sa kumawan kan kamurawayan kan sa iyang grasya, na iwinaras sa tuya sa iyang namumutan. Sa iya nagkapalad, man kita na mapili, kita na itinalaan kan enot pa, susog sa plano kan nagpapahimo, kan gabos, susog sa hatol kan sa iyang buot. Tanganing mapasakaumawan kita kan sa iyang kamurawayan, kitang enot na nagkaigwang paglaom ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tindog tabi para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa sayong Espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Ikaanom na bulan, sinugo kan Dios ang anghel na si Gabriel sa sarong syudad nin Galilea na angaran Nazaret. Sa sarong birhen na esposa nin sarong lalaki na angaran Jose sa harong ni David. Asin angaran kan Virhen Maria. Paglaog nagsabi sa iya, magugma pano nin grasya, kaiba mo ang kagurangnan, sa mga tataramon na ini, napurisaw siyang gayo, asin nagpahurup-hurup kung ano kaya ining pataratara. Nagsabi sa iya ang anghel, day ka matakot Maria, ta nagkamit ka nin grasya sa Diyos. Uya, mangingidam ka, asin mga ngaki ni lalaki, naan ngangaranan mong Jose. Ini nangangaranan mong Jesus. Ini magiging kagurangnan Diyos, ang trono ni David na sa iyang ama maghahade. Maghahade siya sa harong ni Jacob sagkod paman, asinan sa iyang kahadean mayo nin katapusan. Nagsabi sa iya si Maria, paano iyan mangyayari? Tamayo akong midbid na lalaki. Nagsimbag sa iya ang anghel, sasangkuban ka kan Espiritu Santo asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan orog kahalangkaw. Kaya an mamumundag aapodon na banal, aki kan Diyos. Uya si Elizabeth na sa imong pinsan, siya man nangidam sa iyang pagkagurang, asin an bulan na ini, iyo an ikaanom kan inaapod na baog, huli tamayo nin anuman na imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uya an surugoon kan kagurangnan, mangyari sa kuya, susog sa imong itinaram, asin naghali sa iya an anghel. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaos sa imo, Kristo, tugaw tabi para sa humiliya. Maray na gabi po kaninyo ngamin. Salamat po sa lang kusog na simbag. Maray na banggi po sa Indugabos. Sa kamaturan po, permi naman ako nagmimisa, pangunom ko ng bulan sadi o 5, pero ngawan sa na po ako nakamati sa kaandalan. Inaandal po akong magmisa ngawan. Baga na nga ni po ako gumalin na, di ko natapuson. Medyo inaandal ako. Maray na gabi po, kaninyo ngamin. Pakisabira po kakaabay mo, maray na gabi. Salamat sa Diyos, buhay ka pa. Salamat po kay Amang Diyos, ta buruhay pa po kita. Mga tugang, nagiging marahay ang kinakaluwasan kan kamautan niya to sa buhay. Kung ang gabos pinagpaplanuhan, kung ang gabos pinag-aandaman, asin kung ang gabos pinagpapagalan. Even ang Diyos nagplano, nag-andam, nagpagal sa panliligaw kay Maria. Great and marvelous is God's plan for our salvation. He prepared a woman from her conception, the woman who will inflesh the Word, ang babae na magtataong laman kan tataramon, asin hali sa iya magdadara nin kaligtasan sa lambang saro sa satuya. Puon pa sa kapinunan si Maria pinili asin inandam na nin mahal na Diyos. Mahayong kaaram-aram si Maria, she was just an ordinary young lady sa Nazaret. Mahayo siyang kaaram-aram, ordinaryo sa lang babae. Nasurpresa siya kan mga tataramon sa iya kananghel.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ining makapangyarihan, asin nakakakilhag, nakakasorpresa, natataramon, nagtaong kapurisawan ki Virhen Maria. Ninhulita nahiling man ni Maria, kung hihilingon ni Maria ang sa iyang sadiri bilang sarong pobreng daraga na taga Nazaret. She was, paghiling niya sa iyang sadiri, unworthy siya. Kaining pigtataram sa iya ka ng hell. Hail, full of grace, the Lord is with you. Kaya sabi ni Maria, paanong mangyayari ini? Paanong mangyayari? Mayo akong midbid na lalaki. Mayong imposible sa Diyos. Ang gabos na imposible, nagiging posible. Mary was chosen from her conception, but she was free to say yes or no. Totoo, pinili asin inandam nin mahal na Diyos si Maria, pero talingkas si Maria na mag-iyo o dai sa pangapudan sa iya nin mahal na Diyos. Alagad, ninhulikan hararom na pagtubod ni Virhen Maria, Mary said, Fiat, yes. Fiat mihi secundum verbum tuum. May it be done unto me according to your word. Mangyari, lugod sako, susog sa imong tataramon. Kan si Maria mag-iyo sa anghel na si Gabriel. Anyes ni Maria naging musika sa kalangitan. Ang anghel sa kalangitan nag-awit na pano nin kaugmahan. Ninhulita si Maria nag-iyo asin ang plano nin mahal na Diyos nangyayari susog sa iyang kaplanuhan. It was a great feast in heaven when Mary said yes. Imagine ang kaugmahan kung ang saro nakapasa sa board or bar exam. Imagine itong kaugmahan kan 62 years old na nakapasa sa bar exam. Imagine ang kaugmahan nin kalangitan kan si Maria nag-iyo sa plano sa kabut nin mahal na Diyos. Yes, Mary was immaculately conceived. We may not be prepared immaculately, obviously. Pakihiling daw po kang kataid mo kung immaculately conceived. Dayaman po baga, di ba? Dayaman kita inandam as in naging mga immaculately conceived. But we are chosen by God to be one with Him in His kingdom. Dayaman kita immaculately conceived, pero pakihiling po kang kataid mo, obviously makasalan iyan, pero pinili iyan nin mahal na Diyos na makaiba sa iya, sa iyang kahadaan. We are chosen by God, but we are free to choose Him or not. Mary, in this great feast of the Immaculate Conception, inspire us to always say yes and be obedient to God's call to conversion, even in the most difficult moments of our life. May mga pangyayari sa buhay ta na idain niya to masabutan ang plano nin mahal na Diyos. Minsan iniisip niya to, daiman niya to deserve ang nangyayari sa buhay niya to ngunyan. Nagsusunod man kita sa kabutan nin mahal na Diyos. But then on, my dear friends, let us hold on and be obedient sa mahal na Diyos. Arog ki Virhen Maria.
Mga tugang ipamibi niya to na maging mapakumbaba kita sa pag-ako kan kabutan kan satong Ama sa langit. Always remember, God's plan is always better Diyos sa satuyang mga buhay. Nahahaman ang gabos, arog ki Santa Maria, nahaman ang gabos. Kan siya nagpakumbaba, asin inako ang kabutan kan satong Ama sa langit. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Si mga nakaturog po, magmata na po kamo. Matindi po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtuboy. Kristo, aking bugtong niyan, kagurahan ka. Pinangilang ulit ang Espiritu Santo, namundag ni Virgen Maria, inasagitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na nadanasin. Pinilit sa mga kagat, kay katulong aldan, nabuhay liwat halit sa mga suminakat sa kalangitan. Nagugugaw sa noon, kan Diyos sa mga nakakangkang. Aleluan, mali sa sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ibang laman, sa buhay na naging kasagpuran. Bilang mga parakasala, magdulok kita sa Ama na nagpili ka ki Santa Maria na maging daing digtang ina kan sayang aki, asin mamibi na pano nin pagsarig. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, dainanggan magpabaya na makasaro ki Santa Maria sa pagpamibi asin sa paghahagad sa iyang tabang para sa mapangganang pag-utob kan sa indang mga katungdan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Santa Maria, kita maging makusog ang buot, asin danay na andam sa pag-utob kan katungdan, na mawot sa kapwa, urog na sa mga daing sukat. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, madaog niya to ang karatan, makahawas sa kasaklan, asing gibuhan ang satuyang hawak na manindigong ierokan para sa iyang aki. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing kita gabos maging mga agusan, kan mamumuton na pangataman ni Jesus, asin kan sa iyang ina para sa mga naghehelang sa tuyang komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit ning kapangingaluan sa kadian kan Diyos, kaiba ni Santa Maria. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Siring man po, padagos niya itong ipagpamibi na magkaigwaman lugod nin katuninongan ang mga nasyon na nagiiriwal ngunyan, urog ng gayo, ta nagraranina ang selebrasyon niya to kan maugmang pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi niya to ang mga naging biktima kan pagpasabog duman sa Marawi, sa Mindanao State University, nalugod ang mga binawian nin buhay, kabitonin mahal na Diyos sa iyang kahadean, asin siring man ang mga binayaan na familia, maranga sa oras kan sa indang kamunduan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa pagselebrar niya to kan Kapaskuhan, may mga kafamilya kita na dain niya to makakaibahan physically, ninhulit tayaon sinda sa harayong lugar. Let us pray for them na lugod sinda man, maranga asinda na ipangbiyaan nin mahal na Diyos sa sakripisyo na sa indang ginigibo para sa indang familia. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, itinao mo sa mo si Santa Maria na sa muyang ina asin aarugan na magdanay na yaon sa muyang buhay. Sa tabang kan sa iyang mga pamibi, buksan mo ang samuyang puso para sa pagbabagong buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matugaw po ang gabos para sa luturhiya kan Eucharistia. Ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Tindog tabi.
Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako aan mga nakakaligtas na sakripisyo na idinulot mi sa imo sa solemnidad kan Inmaculada Concepcion ni Santa Mariang Virgen, asin warasan na siring na kami nagpapahayag sa iya na niligtas sa gabos na digta nin kasalan, hulikan sa imong nainot ng grasya. Kami man hulikan sa iyang pamibi, makaligtas sa gabos na kasalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matano si nakakaligtas sa danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta ilinigtas mo an orog kapalada na Virgen Maria sa gabos na digta kan pinakaenot na kasalan. Tanganing sa iyang sinamnuhan mo kan kapanoan kan sa imong grasya, nagandam ka kan maninigaw mo an kapinunan kan simbahan an sa sa daing gusot o digta tan orog kamabining birhen mga ngaki ni lalaki an daing salang kordero na nagpara kan sa mong makasala asin binugtak mo siyang enot sa gabos na magiman sa nang agihan kan grasya asin aarugan nin kabanalan para sa imong banwaan kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, maugmang nagpapahayag nin na nagsasabi. Paladan an minadigni sa ngalan kan Malod po ang gabos. kagurangnan, ikan ang gadan banal, borabot nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakdangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indong. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mibibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na diing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagngangahas kita na mag-awit. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalad, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios. Uyaan nagpapara akan mga kasalan kan kinaban. Palagan ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bago akong maninigon ay kamagdago sa sakong harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. The body and blood of Christ, Puso niya mo
samuyang paglakaw. Ka ng liwanag sa kadikloman, pinaparang ang mga kasalan. Madya Emmanuel, Madya Emmanuel, sa puso namo magherong ka. Madya Emmanuel, Madya Emmanuel, sa buhay namo maghari ka. Hindi sa kinaban kaweman, ang tubig na banal. Tubig halisin mo sa mong kaligtasan, sa mong puso, asin sa mong buhay. Madya Emmanuel, Madya Emmanuel, sa puso niya mo magherong ka. Madya Emmanuel, Madya Emmanuel, sa buhay niya mo maghari ka. Tindog tabi. Pamigbi kita. Kagurangnan sa mong Dios, ang mga sakramento na sa mong inako, magpaumay sa mo kan mga lugad, kaitong kasalan. Na sa kasalan na ini, sa naiibang paagi, linigtas mo si Virgen Maria, sa daing digtang pangidam sa iya. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gigibuhon po niya to an act of consecration sa tuyang mahal na ina. Maduman po kita sa side, dyan po kita mahiling. Malod po ang gabos. Maluhod po ang gabos. Gawi nin pagkonsagra asin pagdusay sa Immaculada Concepcion. Minadulo kami sa imong pangataman o banal na ina. Ina ni Diyos sa pagsayod niya mo kaining antipuna na pinapamibi kan simbahan ni Kristo sa halawig na panahon. Nangunyan sa mong pinapamibi giraray sa atubang mo sa mong inang daing digta. Kami nakabtang kanhawak ni Kristo sa nasyon ngunyan, minapamibi kaining gawi nin pagkonsagra asin pagdusay, kung sain sa mong tinitipon ang mga paglaom asin kahaditan kan mga Filipino sa samong kasaysayan ngunyan. Ina, kan samong nasyon, minarokyaw kami sa tataramon na Pueblo Amante de Maria, ang mga tawo na namumuot ki Maria. Nasasabutan mo ang samong mga pagsakit asin paglaom. Ika na nakakamate bilang ina sa imong mga aki, kan mga pakigpaglaban, kan karatan asin karahayan, kan liwanag asin kadikluman, na nagpupurisaw sa moongon yan. Ina kan samong nasyon, akoaan sa mong inagrangay, mga tinutulod kan Espiritu Santo na isabi sa kararuman kan puso mo. Kugusan nin may pagkamuot nin sarong ina asin surugoon kan kagurangnan an samong nasyon asin daga na samong itinitiwala asin idinudusay sa imong unyan. Kulita kami ng God nagmamakulog sa daga non asin langit non na padudumanan kan lambang saro sa mo asin kan gabos sa mong nasyon.
Minadulok kami sa imong pangataman, o mahal na ina ni Diyos. Hari mo pagsayumahi ang samong pag-arang asin pangangaipo sa mga pagsayuma sa kaanggutan, pagkulog asin pag-iriwal na nagkakabaranga asin nagrurumpag sa samong nasyon. Huli sa mga kasaklan, agawon mo kami. Sa mga kasaklan tumang sa buhay nin tawo, puon sa kapinunan kaini, agawon mo kami. Sa pagtumak kan dignidad kan aki ni Diyos, agawon mo kami. Sa gabos na forma nin inhustisya sa samong sosyudad, agawon mo kami. Sa mga paglapas, sa mga katugunan nin Diyos, agawon mo kami. Sa kawaran nin pag-atid-atid kan marahay o maraot, agawon mo kami. Konsensya, o Maria, ina, as konsensya, o Maria, ina, asin sa mong ina ni Jesus, asin sa mong ina, ang sa mong buhay, asin kahamisan, asin paglaom. Sal. Advocata nostra, ilus tuos, Misericordes opalos, anos converte. Jesus, benedictum fructum ventris tui, nobis, tuas obiscilo, ora pro nobis sancta Dei Genetris, omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et anima, ut dignum filii habitaculum efficia mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius cum ratione letamus, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Tugaw po ang gabos. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, an samuya pong pagpasalamat, enot pong gayo,
sa mga tao na padagos po na nag-andam, nagtawkan sa indang oras, nagplano, naglapigot po para sa pag-decorate kan sa tuyang simbahan. Pasalamatan po niya to ang grupo ni Wikwik o ni Renijan. Asin man pasalamatan po niya to ang grupo ni Manoy Eric. Iyan pong nagkarabit kan mga lights dyan sa luwas kan sa tuyang simbahan. Pasalamatan man po niya to ang gabos na religious organization, barangay and pastoral council, sa pagtabang po tangani na mag-contribute kan pagpailaw, asin pag-decorate kan sa tuyang simbahan, asin kan patio. Palakpakan po niya to, Sinda. Ang sa tuya pong munisipyo, sa pamamayo po kan sa tuyang alkalde, ang sa tuya man pong pagpasalamat sa pagpasubli po kan itong truck, tangani na gamiton, kan mga grupo, tangani po na maikabit ang mga ilaw sa atubangan kan sa tuyang simbahan. Palakpakan po niya to bilang gawin ng pagpasalamat. Asin man po, pasalamatan po niya to ang sa tuyang kura paroko sa gabos na mga efforts para sa tuyang parokya, sa mga initiatives para sa pagpagayon, asin pagtanganing maging makulor, an sa tuyang simbahan na nagpapagirumdum sa tuya, kan banggi na ang liwanag, nagpahiling sa mga mago, asin sa mga pastores na nagpagirumdum o naging giya na namundag na ang sa tuyang kagurangnan. Pasalamatan po niya to ang sa tuyang kora paroko. Siriman po, pakatapos po kan Santa Misa, kan final blessing, magkakaigwa po kita nin prosesyon. Ang selebrasyon po Immaculada Conception, saro lang po kada taon. Pero bilog na taon, inibahan kita kan sa tuyang mahal na ina sa mga lakaw niyato, asin sa mga laban niyato sa buhay. So may I invite everyone na sa laog ng sarong taon, ibahan niyato ang sa tuyang mahal na ina sa pagprosesyon po digdi sa satuya sa poblasyon. Imagine, once a year lang ang selebrasyon niya to kan Immaculate Conception. Pero bilog na taon, ginayahan, inantabayan, binayayaan kita kan sa tuyang mahal na ina. Kaya nakakasupog po siguro, napakatapos kan misa, mapuli kita, tapos ang iba, maprosesyon. An hiling kayan sa tuya, sabi kayan sa ringkunada, ka mga udata man supog. Pinagbiyayaan kita ni ina, tapos babayaan talang pagprosesyon. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kamo, kan Diyos na makakamhan, anama, anaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat Sa Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Virgen Maria Inmaculada Concepcion! Viva la Virgen! Palakpakan po niya to ang sa tuyang mahal na ina.